Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу Амируллагь Исмаилович, гьуьрметлу чи балаяр, коллегаяр, диде-бубаяр, къе мад са нубатдин йис акьалтӀарзава чи веледри, учебный йис, хъсандаказ, викӀегьдаказ, мягькемдаказ, чи диде-бубаяр кьиле аваз, сих алакъаяр аваз чи образовательный организацийрихъ галаз, школайрихъ галаз, къуьн-къуьне туна, гъил-гъиле кьуна, чалай кӀвалах алакьна цӀинин йисузни. Заз лугьуз кӀанзава, гьар са кам чи веледри къачузвай, гьар са кӀвалах чи муаллимри кьиле тухузвай, чи диде-бубайри кьиле тухузвай, фикирда аваз чи гележег, чи умудар, чи веледар, гьа кӀвалах къенин юкъуз чаз еке шадвиликди гуьрчег залда чна ихьтин чествоватьзава чи выпускникар, медалистар. Лугьуз кӀанзава, акьван ихьтин нетижайриз килигай вахтунда, чна акьалтӀарай учебный йисни акьван пис хьанвач. Заз лугьуз кӀанзава, чӀехи ихьтин кӀвалах, администрациядин гуьзчивилик кваз, Нариман Шамсудиновичан гуьзчивилик кваз, гьар са кам, гьар са кӀвалах единый государственный экзамен гахкудай вахтунда, в целом государственный итоговый аттестация кьиле тухудай вахтунда, чаз гьамишанда куьмек яз, наставникар яз, напутствияр яз, руководство гуз, чна чалай государственный политика кьиле тухуз алакьна цӀинин йисузни. Лугьуз лазим я, пунктар гьазуруниз, гьада организационный моментар кьиле тухуниз, значит, гьазуруниз чи руководители пунктов и организаторар, обучение кьиле тухуниз, чӀехи кӀвалах тухунвайди я чаз алай цӀинин экзаменар куьтягь жедалди, и гьар са экзамен кьиле фидай вахтунда, значит, чи аялриз, организаторриз мад сеферда инструктаж, ида напутствие гайиди я, дуьздаказ, викӀегьдаказ, мягькемдаказ кьиле тухун патахъай. Лугьуз лазим я, чаз медалистрикай рахаз хьайитӀа, цӀинин йисуз 78 претендент авай тир, это на 1 февраля текущего года. Значит, гьабурукай, ну, чи имтигьанар гахкана, экзаменар гахкана, чаз 44 кас претендент амукьнава, ну, гьабурукайни пуд кас гьелелиг исятда апелляцияр гана, гьабур куьтягь хьанвач. Ну, в целом, къенин йикъалди 44 касди, месэла кьиле тухуз чна къенин залда. Лугьуз лазим я, заз лугьуз кӀанзава гьамишанда, чи веледри цӀинин йисуз чи рикӀер шадарнава, чпин хъсан викӀегь мягькем знанияралди, чпин чирвилералди, квез чизвайвал, виридаз малум я, значит, йис-йисагай экзамен кьиле тухунин къайдаярни дегиш жезва, дисциплина мягькемарзава, соответственно, гьа кардиз килигна, чи школайра кьиле тухузвай кӀвалахни муаллимри, диде-бубайри галаз санал, чи аялрини дегишвал хьанва. Гьа кардиз килигна, заз лугьуз кӀанзава, къенин юкъуз чагай ихьтин вирида гила инал, вирида абур ихьтин медалистар ацукьнавайбур. Ну, заз са гъвечӀи ихьтин ракурс ийиз кӀанзава, кто как что сдал. Значит, Шихкеримова Хадижа Александровнади Шихкентдин школа куьтягьнавайди я. Значит, литературада 97 балл къазанмишна. Литература это чӀехи ихьтин баллар язва, 3 балл бес хьанач 100 балл къачун патахъай. Значит, муькуь русский языкни 82 баллдал. Межидова Рузана Альбертовна, КӀварчагърин школадин аял язва, самый высокий балл по русскому языку 94, и химиядани 76 балл. Значит, Испикрин школадин аял Гасанова Жамиля Закировна, химияда 91 балл къазанмишнава, значит, русский языкда 82 балл. Ну, ихьтин хъсан, ихьтин традицияр хьанва чаз районда, Нариман Шамсудинович, хизанди целиком аялри, кьуд аялди школа акьалтӀарни кьван чӀавалдини Кьулан-СтӀалрин школада ая. Значит, Магомедов Руслан Жабировича веледри, вот, кьуд веледдини, кьуд лагьай веледдини цӀи куьтягьна школа, значит, кьуд медалист хьанва. Им пис месэла туш, русский языкдай 90 балл, и химиядани 88 балл. Значит, заз лугьуз кӀанзава, ибур вири нетижаяр язва хъсан ихьтин гьазурвилин, диде-бубайрин сих алакъаяр аваз школайрихъ галаз кьиле тухузвай кӀвалахдин, и заз лугьуз кӀанзава чи веледриз, чи гележег, ну, куьне школа акьалтӀарнава, заз чизвайди куьне лап хъсан шад хабарар хкведайди райондиз, глава района Нариман Шамсудиновичаз, управление образованиядиз. Чаз гьакӀ кӀанзава, куь хъсан викӀегьдиз куьне школада, куь хизанра, Чи районда гьикӀ кьиле тухванатӀа, идалай кьулухъни квелай чаз ихьтин шад хабарар хкудайвал. Квелай рази яз жедайвал гьа кӀелзавай чкада авай муаллимарни. Заз лугьуз кӀанзава, куь неинки са учёбадал, и чи, иште, медалистар къе чи залда ава, абур иштиракчияр хьанвайди я районда тухузвай, республикада тухузвай конкурсрин, олимпиадайрин. Призёрар, победителар хьанвайди я. Не только спорт олимпиадайра и маса конкурсра, но и спортдин рекьяйни. ГьакӀ вахтунда чаз кӀанзавайди куь чандин сагъвал я, диде-бубайрин рикӀер шадрун я куь патай, квез саламат хьуй куь рехъ, куь физвай рехъ берекатлу хьуй, квез гьамишанда къачуз хьурай. Значит, заз нубатдин гаф теклифиз кӀанзава Меджидова Рузана Альбертовнадиз, выпускница 2021 года, Карчагская средняя школа имени Майдина Караханова. Салам алейкум, гьуьрметлу къенин суварин иштиракчияр. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, Гьамидуллагь Исмаилович ва амай иштиракчияр. Чухсагъул квез икьван аялар патал къагъударвал ийизвай, чун инал икьван шад я. Къе гузвай медалри чи кӀелунин дережа къалурзавай вини кьилин лишан я. Чна мадни гаф гузва къелай кьулухъни кӀелдай чкайрани чун вилик жергеда жедайди. И карда гьуьрметлу чи директор Насир Ахмедовичан зегьметни тӀимил туш. Ада школадин муаллимрихъ ва классрин руководителрихъ галаз тухузвай кӀвалахри аялрик кӀелунин гьевес кутазва. Мадни заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи классный руководитель Саврима Абдулкадировнадиз ва чи КӀварчагъ школадин муаллимриз, абуру чал зегьмет чӀугвайдал чаз кӀелиз кис чирайда. Ва гьакӀни къе инал алай кӀва выпускникар къизил медал къачунвай, заз квез и сувар рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Къуй куь кӀелунра уьмуьрда еке агалкьунар хьурай. Гьуьрметлу дустар, нубатдин гаф гузва Кемберова Ринальда Фадиловнадиз, учитель русского языка и литературы Шихистан-Казмалярской средней школы. Добрый день, уважаемый президиум, коллеги, дорогие ребята. Дорогие выпускники, дорогие медалисты. Вот и остались позади государственные экзамены и волнения, связанные с ними. Сегодня для вас особенный день, который вам запомнится всю жизнь. Сегодня вам вручат аттестаты зрелости и золотые медали за успехи в учении. Примите мои самые искренние поздравления. Конечно, все мы знаем, что золотая медаль — это результат вашей целеустремлённости, кропотливого труда ваших учителей, поддержки родителей. Хочу сказать вам спасибо за то, что оправдали надежды ваших родителей и учителей. И золотая медаль — это награда за ваше стремление к знаниям. Отрадно, что среди вас находится и пятеро выпускников нашей Ашигастал-Казмалярской школы. И трое из них — мои ученики. Высокие баллы, полученные вами на ЕГЭ, это результат не одного года подготовки, а результат упорной, планомерной работы за всё время учёбы. Пользуясь случаем, хочу сказать несколько слов и о своей методике подготовки к ЕГЭ. Она начинается ещё в пятом классе и сводится не к простому заучиванию правил, а приобретению твёрдых знаний. Подготовка к ЕГЭ проводилась не только на уроках, но и во внеурочное время и на индивидуальных занятиях. Основной упор в процессе подготовки я делаю на практические занятия, где мы детально разбираем не простые типовые задания, а сложные, которые находим в интернет-ресурсах. В процентном соотношении мои занятия состоят из 30% теории и 70% практики. Такая методика даёт свои результаты. Доказательством этому являются высокие баллы, полученные моими выпускниками в 2015 и 2021 году. В 2015 году 15 моих выпускников, из 15 моих выпускников двое учащихся набрали 47 и 56 баллов. Двое получили 92 и 96. Остальные 11 от 65 до 80 баллов. Средний балл составил 71,5. Из восьми выпускников 2021 года двое учеников набрали 41 и 57 баллов. Один ученик 64 балла. У остальных пяти учеников 78, 80, 82, 86, 90 баллов. Отрадным является, что двое моих выпускников по литературе набрали тоже высокие баллы. Это 73 и 90 баллов. Также хочу отметить, что основой всего процесса обучения является привитие любви к предмету. Своё выступление хочу закончить пожеланиями не виновникам, а героям нашего торжества. Дорогие ребята, хочу вам пожелать крепкого здоровья, дальнейших успехов и удачи во всех начинаниях. Уверена, фундаментальные знания, полученные в школе, послужат вам и в дальнейшей учёбе. Я верю, что вы станете достойными гражданами своей страны и прославите свой родной район, этот прекрасный край поэтов и мыслителей. Добрый путь, дорогие выпускники! Гаф гузва родитель выпускницы Горзастальской средней школы Руслан Джабирович Магомедов. Салам алейкум, къенин мярекатдин иштиракчияр. Заз сифтени-сифте чухсагъул райондин руководстводиз, чи Сулейман-Стальский муниципальный образованидин руководстводиз, главадиз Нариман Шамсудинович, квез, квехъ галай маса куь коллегайриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьамишанди школадин проблемайриз внимание гузвай кимя. Генани заз мад чухсагъул лугьуз кӀанзава къенин муаллимриз, инал алай ва и районда аялар патал чпи зегьмет чӀугвазвай муаллим, зегьмет лап екеди я, лап ихьтин четинди я. ГьакӀ я, абуруз лап чухсагъул, чи аялриз знанияр гузва, чи аялриз воспитание гузва, вичин дуьз уьмуьрдин гъавурда твазва. Заз аялриз къе инал алай ва и къенин вахтунда чи районда школа куьтягьнавай виридаз уьмуьрдин къене агалкьунар хьана кӀанзава, уьмуьрдин къене бахт хьана кӀанзава. Куь вири аялар куь рикӀе авай Аллагьдин мурадрихъ. Гьуьрметлу юлдашар, нубатдин гаф гуз кӀанзава заз агъсакъал, чӀехи муаллим, чна гьуьрмет ийизвай, гьамишанда чаз тарс ганвай депутат Народного собрания Гьамидуллагь Исмаилович. Пожалуйста. Къе хъсан вакъиа кьиле тухузва чна чи районда. Эвелни-эвел заз квез, аялриз, мубарак ийиз кӀанзава. 40-лай виниз, 44 кас ва шумуд медалистар. Им чи тарихда хайи месэла туш, чи райондин тарихда. Заз чида, зун виликдай и медалрин председатель тирвайди я 10 йисуз, гьар районда вад, ругуд, ирид, муьжуьд жезвай медалар. Ну, гила и тӀалабунарни, адан медалдик масабур я, гьавиляй и почти 44 кас медалистар, им зурба агалкьун я. Заз лугьуз кӀанзава, гьа медаларни, хъсан зурба балларни хьанва, гьабур хьана кӀанда и чи гьахьтин, абур чирвилер чӀугуна я. Хъсандиз рахана учительница урус чӀалан, литературадин, ада лагьайвал, им са йисан зегьмет туш аялрин, им са шумуд йисаз, фактически 11 йисан къене жезвай нетижа я. Гьуьрметлу иштиракчияр, куьне ихтияр гайитӀа, за къвезва, амма урусдал лугьуда, вучиз лагьайтӀа и сайт Народного собранияда физвай выступление, гьавиляй куьне ихтияр гайитӀа, за квез напутственное слово на русском языке. Дорогие ребята, как один миг пролетели 11 лет вашей школьной жизни. Кажется, только вчера привели вас ваши родители за руку в первый класс, а сегодня вы получаете первую путёвку в жизнь, аттестат зрелости, и фактически прощаетесь с детства, вступаете во взрослую жизнь более ответственными. В школе вы получили ту основу, без которой невозможно стать настоящим человеком, человеком с большой буквы. Желаю вам не растерять, а приумножать полученные в школе знания. Ведите себя достойно, благородно и честно. Никогда не совершайте сделки с совестью. Храните в сердцах воспоминания о школьных днях, об учителях, о школьных друзьях. С этого дня начинается новый этап вашей жизни. Настало время делать осознанный выбор будущей вашей профессии. Как говорил великий поэт Владимир Владимирович Маяковский, все профессии хороши, выбирайте себе на вкус. Но между тем я не могу не комментировать, не оговорить одну профессию, хотя все профессии хороши, которой я посвятил, как здесь говорили, более полувека этой профессии учителя. Мне кажется, сравнить ни с одной профессией профессию учителя нельзя по одной только причине. Вы, наверное, обратили внимание, вот за всё это 11 лет вы видели людей разных профессий. И единственный человек, который безвозмездно передаёт полученные им знания в жизни своим учащимся, своим детям, это только учитель. Ни экономист, ни юрист, ни врач, ни строитель, выполняя свои функции фактически, не передаёт полученные знания, они остаются при нём. А учитель безвозмездно всегда эти знания отдаёт нашим детям. Поэтому всё-таки профессия учителя, я считаю, это действительно единственная профессия, из которой вот выделяется, потому что учитель фактически учит, готовит и юристов, и экономистов, и всех. Я очень рад, что вы всегда даёте такую высокую оценку своим учителям, и в будущем тоже вы их не забудете, кем бы вы ни стали. Вместе с тем, желаю каждому из вас выбрать ту профессию, ту дорогу, которая приведёт вас к успеху. Удачи вам во всех ваших начинаниях и достижения поставленной вами цели. Будьте гордостью своей семьи, школы, села и района, республики и великой России. Добрый путь, дорогие ребята! Гьуьрметлу коллегаяр, гьуьрметлу чи балаяр, чаз гьамишанда чав гуьзчивал, чи образованидин хел са гьакӀан ихьтин са жуьредин хел я лагьанва, гьам фундамент я чи гьар са кӀвалин, хизандин, хуьруьн, гьа кар фикирда кьуна, Нариман Шамсудиновича чӀехи фикир гузвайди къенин юкъузни образованидин хилез. Чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, Нариман Шамсудинович, квез, квез идалай кьулухъни гележегда чандин сагъвал хьурай, и квез гаф гузва чна. Гьуьрметлу юлдашар, азиз балаяр, сифте нубатда заз чи балайриз, гьабурун халкьарал лугьуз кӀанзава: чухсагъул квез, балаяр. Куьне зегьмет чӀугуна йисара, кӀелунра, агалкьунар къазанмишнава. Исятда куь диде-бубайрихъ галаз, куь мукьва-кьилийрихъ галаз чнани квел дамахзава. Вучиз лагьайтӀа куь зегьмет чӀугуни, зегьмет чӀугун им чӀехи Аллагь патай гузвай бахт, зегьмет чӀугваз чир хьун, жуваз, жуван бедендиз, сагъламвилиз ксун тавуна кӀелиз, им и чӀехи мердвални я, инсанвал я. Им чӀехи къучагъвални я, викӀегьвални я. Аферин, баркалла квез. Гьелбетда, чи аялар кьадардал гьалтайла 70-ав агакьнава вири вадрал атана, амма ЕГЭ-дин тӀимил кьван арадай акъуднава са бязибур. Мумкин я ана чирвал аваз чиз тахьана, гьар жуьре себебар хьун мумкин я. Бахт лугьудай гаф авайди, бахтни хьана кӀанда. Квез кьисмет хьана, милелер, ам куь зегьметдин нетижа я. Са шакни алай туш, чна шаклу ийизвай туш, куь зегьметдин нетижа я квез инал лугьузвай гафар чӀехибуру, квез гузвай тебрикар, квел ийизвай дамах. Ам гьакъисагъ зегьметдин дамах я. Инал чна лап тӀалабайди Гамилат Исмаиловичаз атун иниз къе чи мярекатдиз, Махачкъаладай хтун чи тӀалабун тир. Вучиз лагьайтӀа чи муаллимрин муаллим я Гамилат Исмаилович. Халкьдин Собраниедин депутат, и комитетдин заместитель, и чирвилерин, образованиедин, наукадин, молодёжный политикадин. Ахпа гьам атун, гьам чи кьилин винизвайвал, квез чешне хьун патал, куьне и чӀехи инсанрихъ яб гун патал, гьабурун зегьметдин тарсар къачун патал. Гамалат Симонович, дагъдин хуьряй яз, кьилел ихьтин чӀехи куьмек гудай инсанар авачиз, вичин гьакъисагъ зегьметдал фена, кӀелна вири вадрал, Ленинградда урус чӀалай кандидатвилин диссертация хуьн, има гьа девирдин Советский Союзда сад лагьай нацмен тир урус чӀалай диссертация хвенва. Гьа дережагъ агакьна, исятда чӀехи инсан, академик, профессор, институтрин директор авунва, декан хьанва факультетдин, жуьреба-жуьре гьукуматра хьанва, 91 лагьай йисалай дегишда хьана, депутат хьанва, чи муаллимрин интересар хуьз хьанва. Гьахьтин инсан чи арада хьун, Гамалат Симонович, чи бахт я, куь бахт я, квезни къе тебрик авун патал, квез чухсагъул авун патал хтанвайди, иллаки гьа и мярекат кьилиз акъудун патал. Квехъ галаз санал, куь диде-бубайрихъ галаз, куь муаллимрихъ галаз шадвал пай авун патал. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава куь диде-бубайриз, квел зегьмет чӀугунва, квез дарвал къалур тавунва, къалур тийизва, квез дуьз тербия гузва, ганва. Гьабуру за лугьузва, лап чӀехи дамах ийизва квел, и дамах садрани амир. Гьамиша квез гъалибвилер хьуй, гьамиша куьне диде-бубайрин кьил виниз хкаждай балаяр хьуй квекай. Кьегьал рухваярни ва бикер рушарни хьуй. Чухсагъул чи муаллимриз, девирар къвез алатзава, гьар жуьре девирар жезва, гьар девирдихъ вичин хъсан ва пис терефар ава, гьар девирдихъ вичин тайин тир лишанар ава. Чаз акунва, эхиримжи 20-30 йисан къене гьихьтин дегишвилер хьанватӀа гьукуматда, районда, жуьреба-жуьре гьерекатар кьиле фенва, тарихдин гьерекатар кьиле фенва. Чи девирдани гьихьтин дегишвилер хьанватӀа са шумуд сеферда. Гьа и гьалариз килиг тавуна, муаллимри чпин пешекарвал рикӀелай алуд тавуна, квел зегьмет чӀугуна, квекай гьихьтин хъсан балаяр арадал гъанва, медальдиз лайихлу тир. 40-лай виниз аялди медаль къачун, им райондин дамах я. Чухсагъул чи муаллимризни, школайрин директорризни, куь патал зегьмет чӀугвазвай. За чидай гьалда, исятда Сергей Римович Меликова кьабулнавай къарар, са 100-балльникдиз 100 агъзур манат пул гун, гьабуру чирвал ганвай муаллимриз гьахьтин пулар гун, Всероссийский олимпиадайрин иштиракчийриз, гъалибчийриз 100 агъзурвал пулар гун. Чна умудзава, чи районда гьахьтин аялар жеда. Чи районда гьахьтин аялар жеда. Гьахьтин дережайриз агакьзава. Са тӀимил кьван мад чи аялриз 1-2 балл бес хьанвач. АкӀ хьанатӀа, квез неинки Сергей Алимовичан, гьукуматдин къарар яз, 100 агъзур жеда куь муаллимризни, квезни. Ва чнани, чи администрациядини ва Умуд фондуни Имам Зейнудиновича гьахьтин къарар акъуднава, гьахьтин аялриз чпин патайни пишкешар гуда. ГьикӀ ятӀани, куьне чӀехи гъалибвал къе къачунвайди, заз мад лугьуз кӀанзава, заз тикрариз кӀанзава, акъваз тавуна, чна квел дамахзава. Куь гележег я чи, эвелни-эвел куь мукьва-кьилийрин, школайрин, гьелбетда, чи райондин, куь язва районда жезвай хъсан кӀвалахар вилик финин бине. Алатай йисарин медалистар, куь чешне жеда амай аялриз, куь гъвечӀи вахариз, стхайриз, квелай чешне къачуда амай чи гила 11 лагьай классдиз кам вегьенвай ученикри. Аниз килигна чаз кӀанзава квекай эвелни-эвел хъсан пешекарар хьана. Гьи пеше къачуртӀани, ава, гьам лайихлу я. Чаз авач исятда хуьруьн майишатдал машгъул пешекарар. Чи инновационный проектар кьилиз акъудун патал агрономар, технологар, хъсан компьютерщикар кӀанзава чаз. Хъсан экономистар кӀанзава, хъсан юристар кӀанзава. Чирвал ава. Хъсан журналистар кӀанзава. Яни жуьреба-жуьре исятда чаз кьитвал ава пешейра. Хъсан духтурар кӀанзава, 20 вакансия ава духтуррин. За чизва, заз кӀанизва, квекай хтана, кӀелна, чӀехи уьмуьрдиз куьне камар везва. Хтана, район авад авун патал, район аваданламишун патал куь зегьмет чаз герек къведайди. Куь цӀийи несил я, квел чӀугунвай зегьметни муаллимри маса тегьердинди я. Са тӀимил кьван регьят хьанва, им 90-30 лагьай йисар туш, а вахтунда тербиядиз саки фикир гузвай тушир. Исятда эхиримжи вахтара дегиш жезва образовательный программайрини, гьам посланиедани вичин Владимир Владимирович Путина къалурнава. Школа, образование, воспитание, има, яни савад, тербия важиблу месэлаяр тир. Заз лугьуз кӀанзава гьакӀни, школаяр патал, чи образование патал, гьелбетда, чи вири месэлаяр кьилиз акъудиз агакьзавач, хейлин дегишвилер хьанва, хъсан патахъни хьанва, тӀимил туш. Точка роста лугьуз школайра, са шумуд школада хьанва. Исятда школаяр эцигзава. Гзафбуру инал кӀелнавай аялри куьгьне, чукӀурна кӀанзавай школайра кӀелна. ГьакӀ ятӀани, гьа школаяр ятӀани шартӀар авачир куьне хъсандиз кӀелна. Къалурна хьи, ихьтин шартӀарини квевай чирвал къачуз жедайди. Чи муаллимрини къалурнава чирвал гуз жедайди гьакӀ шартӀара. Лабораторияр авачир, лазим тир шартӀар авачир, чи гьукуматда авай чӀехи школаяр гьикӀ ятӀа къалурнава. И жигьетдайни квез чухсагъул, куь муаллимризни чухсагъул. Гьа ихьтин четин шартӀара куьне зегьмет чӀугуна, чи кьил виниз авуна. Гьакъикъатда куьне инал ацукьнавай чи балайри, вирибуру чи кьил виниз ийизва къе. Чна квел дамахзава, и гаф заз лугьуз кӀанзава. Заз кӀанзава куь гележегдин уьмуьр хъсанди хьана. Лап рикӀин сидкьидай заз кӀанзава. Заз кӀанзава куьн гьамиша Аллагьдин регьимдик хьана. Заз кӀанзава куьн сагълам уьмуьрдин иесияр хьана. Заз кӀанзава куьне диде-бубайрин лагьайвал шадарна гьамиша. Четинвилерни жедайди уьмуьрда, балаяр. Гьа четинвилерни гьабуруз рум гузни, кьил агъуз тавуна, квез Аллагьди къуват гуда, квез куь диде-бубайрини дуьз тербия гана. Гьахьтин кӀвалахарни жеда. Садрани кьил агъузмир, садрани гьихьтин девирар хьайитӀани, вуч хьайитӀани. Куь хъсан диде-бубайрин балаяр я, куь Шарвилидин, Гьажи Давудан, СтӀал Сулейманан, Алкьвадар Гьасан эфендидин невеяр, хтулар, гьабурун иви квай инсанар язва. Гележег куь хъсан хьун лазим. Чаз гьакӀ кӀанзава. Хъсан гележегдин инсанар хьуй, азиз балаяр. Чухсагъул квез мад сеферда. Чи район, райондин тӀвар вини дережадиз хкажнава ва гележегдани хкаж хъийида. Аферин, баркалла квез. Са месэла заз добавить хъийиз кӀанзава, Нариман Шамсудинович. Шихкеримова Хадижади пуд экзамен вахкайди я. Историяда адаз атана, чаз чизва, 85 балл. Она подала на апелляцию, и апелляция проходить хьайидалай кьулухъ 86 балл хьана касдиз. ГьакӀ вахтунда за квез лугьузва мад сеферда, инал лагьанвай ихтилатар гьакӀ ихтилатар туш, викӀегьдиз хьухь уьмуьрдин къене. Гьа тир жуван вилик эцигнавай принципар кьиле тухуда, мягькем инсанар хьурай квекай гьамиша. Гьуьрметлу балаяр, гьуьрметлу дустар, ихьтин жавабдар ихьтин момент язва, вручение аттестатов с отличием. Значит, Нариман Шамсудинович и Гьамидуллагь Исмаилович. Абдулмуталибов Магомед Омарович, Касумкентская средняя школа номер 1. Мурадова Айшат Магомедовна, Касумкентская средняя школа номер 1. Так. Алимирзоев Курбан Салманович. Рамазанова Зубейда Эльдаровна, Касумкентская средняя школа номер 1. Устаева Минаят Абдулкадыровна, Касумкентская средняя школа номер 1. Магомедмирзоева Сабина Исрафиловна, Касумкентская средняя школа номер 1. Абдулманафов Абдулашим Альбертович, Ашигасталь-Казмалярская школа. Агамирзоева Карина Магомедзагировна, Ашигасталь-Казмаляр. Гасанов Сабир Далгатович, Ашигасталь-Казмалярская школа. Рахманиева Маина Ромиковна, Ашигасталь-Казмалярская школа. Салихова Хадижат Римихановна, Ашигасталь-Казмалярская школа. Бремова Эмилия Замировна, Испикская средняя школа. Гасанова Джамиля Закировна, Испикская школа. Аббасова Индира Рустамовна, Герейхановская средняя школа номер 2. Рахмалиева Амина Магомедовна, Герейхановская средняя школа номер 2. Магомедов Низам Рустамович, Ашигастальская школа. Муртазалиева Лейла Мингажудиновна, Ашигастальская школа. Пирмагомедова Зульмира Ярметовна, Юхаристальская школа. Рамазанова Фарида Рамазановна, Юхаристальская школа. Таибова Сабина Мартиновна, Юхаристальская школа. Шихсаидова Самира Дарвиновна. Шихкеримова Хадиджа Алексовна, Шихикентская школа. Гасанова Фатима Арсеновна, Цмурская школа. Узденов Абдулжелил Мугубалиевич, Даркуш-Казмалярская школа. Велибекова Залина Сиражудиновна, Новопоселковая школа. Идрисова Саида Маликовна, Новопоселковая школа. Наджафов Кариб Маликович. Меджидова Ружана Альбертовна. Магомедова Фатима Руслановна, Ортастальская школа. Мирзоева Ислим Майдиновна, Ортастальская школа. Елена Станиславовна, Саидкентская школа. Рамазанова Пири Магарамовна, Саидкентская школа. Назаралиева Лейла Мурадовна, Новоокинская школа. Сефикулиева Хадижат Вагифовна, Новоокинская школа. Гаджалиева Эмма Руслановна, Куркентская средняя школа номер 1. Набиева Ангелина Икаровна, Куркентская средняя школа номер 1. Муртузалиева Оксана Меджидовна, Алкадарская средняя школа. Ягибеков Якуб Магомедсаидович, Герейхановская средняя школа номер 1. Расим Масимович фенва военный институтда уже, адан диде авунал. Гьамидуллагь Саидович, Тарашев Рашид Велибекович, куь земляк, тоже на военном институте уже. Адан родители, авач, кас авач. Пуд аялдин материалар гила хтанвач. Хтанвач.